Ơ kon pơlei păng bôl. Thị trấn Kơbang, a phung Kơbang, char Gia Lai, hlôi đei păng tâu bŏk adrin tơlĕch pơm jang pơjing trŏ ƀlep kiơ̆ kơ chơt đô thị 'lơ̆ng trŏ. Lơ̆m tơdrong kơnao păng tơdring tơbŏk akŏm pơm jang, lơ̆m tơdrong tơgŭm chŭt tŭk hnam hiah hiŏk ăn kon pơlei, noh tơdrong geh gĭt kăl wei lăng păng pơm jang đơ̆ng đei kơdih Ủy ban Mặt trận Teh Đak Việt Nam thị trấn Kơbang, ling hơdoi păng chính quyền tơring pơm kiơ̆ tơdrong pơm jang 'nâu. Yă Nguyễn Thị Ý, ƀơ̆t tổ dân phố 4 thị trấn Kơbang, minh bơngai mĕ đŏng kon kơdrô̆ pơm jĭ wei wơnh păng ŭnh hnam dơnuh, jơnă arih keh tơnap tap lơ̆m tơdreng. Dang ei ƀar mĕ kon yă arih lơ̆m anih hnam kung iĕ hlôi ƀơm hư răm hngăm. Tơ anăp jơnă arih tơnap tap ei, đơ̆ng jên ƀăn kơdĕng yua bơngai dơnuh lơ̆m a pŭng pang tơgŭm ŭnh hnam yă Ý, hlôi đei pơjing hnam 'nao 'lơ̆ng kơjăp, să 64 mét vuông. Yua rim kơ̆p anih jang wei lăng, oei 'nhŏng oh wang tơgŭm pơm anih hnam thoi âu ăn ŭnh hnam, inh bơnê rim kơ̆p hlôi wei lăng, wang tơgŭm ŭnh hnam inh đei hnam 'lơ̆ng liĕm thoi âu, ưh kơ băt pơma kiơ, inh bơnê lơ dêh. Ŭnh hnam yă Đinh Thị Oi, ƀơ̆t plei Hơtăng thị trấn Kơbang, kung 'nao đei sơng iŏk anih hnam hơbong tơwei, pơlăp Đại hội Mặt trận Teh Đak Việt Nam rim kơ̆p. Ŭnh hnam inh đei đăm hmăt bơngai, adrol ki ŭnh hnam đei hnam kung hlôi hư răm hngăm. Dang ei đei hnam thoi 'nâu ŭnh hnam tơklah băl tep, hnam kung roi iŏk, yua pơm anih pai sa dang ei ŭnh hnam inh đei hnam 'nao, đei thim anih oei, ŭnh hnam inh keh hĭch hanh păng bơnê teh đak hlôi wei lăng, wang tơgŭm ŭnh hnam inh. Pơdan tơ rŏng Ủy ban Mặt trận Teh Đak Việt Nam thị trấn Kơbang, hơdai păng rim khul tơpôl hơdai kơjăp păng chính quyền tơtŭn tơlĕch pơm kiơ̆ 'măng krah wơ̆n, năr jơ iŏk bơngai dơnuh, pơjing jên ƀăn kơdĕng yua bơngai dơnuh, đơ̆ng sơnăm 2019 truh dang ei, hlôi krah wơ̆n hloi 350 triệu, đơ̆ng jên ƀăn kơdĕng 'nâu hlôi wang tơgŭm măn 'nao, đei pêng hnam hơbong tơwei ăn ŭnh hnam dơnuh. Thời gian đến thì Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thị trấn Pơdan anô̆ Ủy ban Mặt trận Teh Đak Việt Nam thị trấn kung nhen lĕ khul krah wơ̆n, adrin wei wer pơm kiơ̆ 'lơ̆ng 'măng krah wơ̆n, pơjing jên ƀăn kơdĕng yua bơngai dơnuh, roi tơƀôh krah wơ̆n kon pơlei hơdai wang tơgŭm ŭnh hnam dơnuh, krao akŏm jơnŭm ti tơgŭm đơ̆ng rim anih jang 'mêm mơnat, kung nhen lĕ rim anih mơdrŏm hơjan lơ̆m tơring, wang tơgŭm pơm hnam ăn ŭnh hnam dơnuh. Ƀai kơ noh nhôn gô adrin pơnhen lăng rim ŭnh hnam tơnap tap gah hnam oei, hnam hiah hiŏk, wă đei kơnao wang tơgŭm măn hnam 'nao. Chúng tôi sẽ tiếp tục rà soát. Dang ei thị trấn Kơbang 'nao ƀlep 34 lơ̆m 52 tơdrong jang đơ̆ng sĭn kơnao đô thị 'lơ̆ng liĕm. Lơ̆m noh kơnao sô̆ 1, hơgăt đô thị kiơ̆ pơnhen lăng lơ̆m tơring hloi 84 klah hrĕng ŭnh hnam đei hnam kơjăp 'lơ̆ng trŏ ƀlep chi chơ̆ lơ̆m đô thị. Tŏk kơ chơt gah kơnhăm 'nâu, mă lei kơnao 1.7, ưh kơ đei hnam hiah hiŏk, lei tơring ưh tim mă ƀlep. Tơdrong ba truh, yua lơ̆m tơring oei đei 33 ŭnh hnam tơbŏk joi iŏk, hnam pơm yôk yak hiah hiŏk. Là những cái nhà này đều thuộc các cái làng Đĭ đăng rim hnam 'nâu, ling ŭnh hnam adrei kon kông tơdrong kinh tế tơnap tap. Tơdrong tơ anăp noh rơih iŏk rim anih hnam gơh ming pơkra, tơiung pơm wă ƀlep kơjăt. Tơgĕch jên đơ̆ng tơdrong jang atŏk tơiung groi kông, wă wang tơgŭm pơlei. Tơgĕch jên ƀăn kơdĕng wang tơgŭm bơngai dơnuh, wă tơgŭm rim ŭnh hnam pơm hnam, krao akŏm anih jang 'mêm mơnat wang tơgŭm ăn kon pơlei gah hnam oei. Adrin đĭ sơnăm 2025 gô pơm keh đang kơnao gah hnam oei hơdai păng rim ŭnh hnam dơnuh lơ̆m thị trấn. Tơdrong wei lăng chŭt tŭk hnam yôk yak hiah hiŏk ăn rim ŭnh hnam tơnap tap, gô tơgŭm kon pơlei đei anih oei sơđơ̆ng. Adrin atŏk tơiung lơ̆m jơnă arih, hơdai noh wă thị trấn Kơbang hrôih pơm keh đang kơnao, pơjing đô thị 'lơ̆ng liĕm, 'măng chăl 2023, 2025.